Rohingya TV channel-or torfóttun aijja 25 tarík Epril 2021 roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ASEAN-or mitinor mazé fañssán corot fáisala goijjé dé híinoré military leader Min Aung Hlaing-e kobul goijjé en hoiyóre Malaysiar Prime Minister Muhyiddin Yasine boyan goijjé. ASEAN-or foreign minister ókkol loiyóre UN-or Secretary Antonio Guterres-or special nomainda Christine Schreiner Bargena síra gorí dol óiyoré Bormar mamlar babote mocuwara goijjé. ASEAN-or mitin cúru goríbar age Indonesia Jakartar mazé asé dé Bormar decitta ókkol kessú dol óiyoré ASEAN-or secretary-r ofisor muúntun military-r hókumotor leader Min Aung Hlaing-or uldha hórtal goijjé. Military-r hókumotoré ASEAN-e no basaibólla, military-r hókumotoré ASEAN-e pressure dibolla buliyóre Bormar decór zaga bozaga mazé pablik ókkol gota háilla rastat neeli hórtal goijjé. Chin state-or Haka buli hoiyóre town asé dé, town-or minister ókkol táke dé, góror muúntun escort diyé dé fulic ar dé military dormiyanot maramari óiyoré military duizon moijjé, fulic ezzon gáil óiye. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla buliyóre zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindór héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormar mazé military power-oré hári loiyóre baade military-r hókumotor uldha hórtal gorédde pablik ókkoloré military ar dé fulice guli mari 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 féler, zohóm gorér, dóri dóri bon gorér, zulúm gorédde mamla iínor babote Bormar military-r hókumotor uore sára duniyar torfóttun becá becí pressure fori aiyér. UN óite héndilla sára duniyar torfóttun military-r hókumotor uore pressure aiyér dé thaimor mazé ASEAN-or leader ókkol miliyóre Eprilor 24 tarík gota háilla emergency ASEAN-or mitin uggúa goijjé. Gota háilla Eprilor 24 tarík ASEAN-or emergency mitin goijjé dé híbar mazé Bormar mamlar babote fañssán corot fáisala goijjé. Fañssán corot fáisala goijjé dé híinoré military leader Min Aung Hlaing-e beggún kobul goijjé en hoiyóre Malaysiar Prime Minister Muhyiddin Yasine boyan goijjé. Ek lomboror mazé terrorist sontaraci mamla gorédde híinoré zoldittú zoldi tíya goráibolla. Zedún niki siyasi kodi ókkol dóriyóre bon goijjé, ezzon baki no táfan eri dibolla. ASEAN-or úkatha dé ASEAN-or secretary-re Bormar mazé góilto ezazot diyóre, zedúkun loi dol ówa forer híin beggún loiyóre dol óibolla ezazot dibolla. Duk fadde pablik ókkolor héçe modot ogaira ókkol azadir sáte foóñsito ezazot dibolla buliyóre ASEAN-or mitinor mazé fáisala goijjé. ASEAN-or mitinor mazé fañssán corot fáisala goijjé dé iínoré Bormar military leader Min Aung Hlaing-e kobul goijjé en hoiyóre Malaysiar Prime Minister Muhyiddin Yasine boyan goijjé dé yián Malaysiar Bernama News-or mazé leikké. Malaysiar Prime Minister-e boyan goijjé dé héçe ASEAN-or mitinor mazé añárattún biccác no accíl dé héddur foijjonto ASEAN-or mitin kamiyab óiye en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Military leader Min Aung Hlaing hoó dé híte Arkan state-or Rohingya musolman ókkoloré genocide goijjé dé genocide-or asami power-oré hári loiyóre baade háñsotor uore decitta ókkol bekusuri mari félaiyé, 3000-or uore manúic ókkoloré dóri dóri bon goijjé. Hétolla buliyóre genocide-or asami híba ASEAN-or mitinor mazé gilé híbaré dóri felibolla buliyóre National Unity Government asé dé híbaye sára duniyar case-or babote ham goré dé Interpol buli hoiyóre fulic asé dé, fulicor secretary-re aros goijjíl. Amnesty International-or torfóttuno military leader Min Aung Hlaing hoó dé híba genocide-or asami, hétolla buliyóre Indonesiar fulice miliyóre hítare dóri Indonesiar zobinot óile ók, Arkan decór mazé faldai diyé óile ók, genocide-or case loiyóre action loibolla buliyóre aros goijjíl. Ehón Bormar military leader Min Aung Hlaing-e power-oré hári loiyóre baade sára duniyar torfóttun pressure diyóre gota háilla ASEAN-or mitin soillé dé híbar mazé yó military leader Min Aung Hlaing-or uore becá becí pressure fori aiccé dé yián dehá zar. Indonesiar mazé ASEAN-or mitin goríbar age Me macór 9 taríkor lóti aiyóre foóñiccé gái dé UN-or Secretary Antonio Guterres-or special nomainda Christine Schreiner Bargena ASEANor dec ókkolor foren ministar ókkol loiyóre gotahailla síra gorí dol óiyore Bormar maamalar babote mocuwara goijjé. Christine Schraner Burgener militari lidar Min Aung Hlaing loiyóre yó síra gorí dol óiyore Bormar maamalar babote mocuwara goríbar accíl, kintu Min Aung Hlaing loi síra gorí dol óiyore miting gorí faijjé né no fare yián sóiyi goríyore hóbor faa no za. Bormar maamalare fáisala goríbar babote mocuwara goríbolla buliyóre Christine Schraner Burgener Bormar mazé gólibolla buliyóre ezazot maiggíl, kintu militarir hókumote híbare gólibolla buliyóre ezazot no de. Gotahailla ASEANor miting goijjé dé miting híba cúru goríbar age Indonesiar rajdháni Jakartar mazé ASEANor sekretarir ofisor muúntun Bormar decitta ókkol kessú dol óiyore Min Aung Hlaingor uldha hórtal goijjé. Hítara gotahailla hórtal goijjé dé héçe militarir lidar Min Aung Hlaingore ASEANe no basaibólla, militarir hókumotore ASEANe precar dibolla buliyóre hítara hórtal goijjé dé thaimor mazé héndilla abas diyé. Gotahailla Eprilor 24 tarikor mazé militari lidar Min Aung Hlaing ASEANor mitingot uiththé dé thaimor mazé Bormar decór zaga bozagat gotahailla pablik ókkol rastat neeliyóre militarir hókumotor uldha hórtal goijjé. Gotahailla Yangonor dhella buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé pablik ókkol rastat neeliyóre motor saikel loi duñri duñriyóre hórtal goijjé. Yangonor Ledang hoóde zaga híyanor mazé yó pablik ókkol rastat neeli hórtal goijjé. Hórtal gorédde pablik ókkolore militari adde fulic ókkole zulum gorédde hétolla buliyóre gotahailla hórtalor mazé manúic bicí cámel no óiyo. Kintu gotahailla cámel óiye dé hítarare yó militari adde fulice duñraiyé, duñrai duñrai dóri dóri bon goijjé en hoiyóre Rengumottú manúic ókkole héndilla hoór. Gotahailla rastat neeliyóre hórtal goijjé dé thaimor mazé Rengumot militari adde fulice terorist cóntorasi rasta loiyóre hámela goillé yó Rengumor góror bútore zaga bozagar mazé pablik ókkole tal sohódda ókkol, thoin ókkol, luwar sasamana ókkol baijjaiyóre militarir hókumotor uldha hórtal goijjé. Kachin Stateor Mugom buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé yó Eprilor 24 tarik gotahailla biínna 5 baze militarir hókumotor uldha pablik ókkole rastat neeli hórtal gorédde thaimor mazé duizon pablikore militari adde fulice dóriyóre bon goijjé. Mandalay townor mazé yó gotahailla hórtal gorédde thaimor mazé militari adde fulice guli mariyóre manúic duizon zohóm goijjé. Gotahailla Yangon, Mandalay héndilla Bormar decór oinno oinno town ókkolor mazé yó pablik ókkol rastat neeliyóre hórtal goijjé. Gotahailla hórtal goijjé dé héçe ASEANe militari lidar Min Aung Hlaingore no basaibólla, militarir hókumotore fossím mulluk óite UN óite zendilla precar der, héndilla ASEANe yó precar dibolla buliyóre hórtal gorédde pablik ókkole abas diyé. Chin Stateor Haka buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé townor ministar ókkol táke dé góror muúntun eskort diyé dé fulic adde militarir dormiyanor mazé Eprilor 23 tarikor mazé guli maramari diyóre militari duizon moijjé, fulic ezzon zohóm óiye en hoiyóre zaga híyanottún pablik ókkole héndilla hoór. Eprilor 23 tarikor mazé militari adde fulice guli maramari diyóre moijjé dé mamela yián kiyólla hoijja óiye, kiyólla fozat óiye yián sóiyi goríyóre hóbor faa no za. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánore beca bicí cúkuriya. TMTVr hóborore saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saité mone hoilé TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, Facebook pejore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.